When maragsakan tayo nga substantially akit almost all metket din, although ti figure tayo itatan ket 5,500 din. So more or less kami ket ti expectaran tayong agrenyo ket 6,300. So no adda ti 55 ben, so adda pay ti mga 800 nga umaypay agrenyo. Hantayo met ammo, it does not mean met nga saan da umay agrenyo. So ado iti factors detoy nga i-considerar tayo no apay saan da pay imay. So mabalin nga your ornongan da pay tay pagrenyo, ang pay tay kwartada nga pagrenyo, or adda tay talaga nga nakaim-importante pakakumikumanda di dan masangsango nga imay pay iso nga hantayo met ket di mababalaw no adda da pay saan. Malaksid laeng apo no tayo talaga nga han nakayat irenyo. That's another thing apo. At the penalty na dagito na. When datay no maladaw kan nga umayda agrenyo kalpasan iti na ited nga period nga panagrenyo like after February 28 no umay kan starting March 31 up to December ti penalty na no kang ket ada 25% surcharge nan ken tay fine na nga 2% every month. So for example, no umay da agrenyo into no Mayo, okay? So automatic ti makompyuten nga maitipon kada tay regulatory fees nan is 25% of the sa dapat bayadan na plus March, April, May 6% at tatalo a bulan sagto 2% iti kada bulan. So DJ no kat maitipon nga bayadan na. Naduma-duma kasi adada sari-sari store, adada met sangkabasit nga medyo dadakkel. So naduma-duma met ket di saan nga may isang kategorya laeng.